Ulaon saur matua di gokhonmuna dohot di jolomuna tu hami tulang Simaremare. Ro do hami mangohi gokhonmuna. Ompa di ulaon adat habatahonta, ulaon parmompoon ni berenami, laenami, keluarga besar Simamora. Di partingkian on, dipatudu gokhon laenami on tu rumaruma na so pinauli tanganna. Asa tutu tu hamusa dohot na tinadingkon ni laenami Ompu si Natalia, mompo ma antong di hamu na uli, mompo ma antong di hamu hagabeon dohot parhorasan tu joloan ni ari on. Jadi di partingkian on, ro do hami tulangmu na patuduhon, na dohot do hami marhabot ni roha di parsirangon di pamatan, tarlumobi partondion di adopan ni Debata. Di na songon ho, lae, ro do tulangmu pasahathon ulos parompa tu lae. Nunga na songon ho, ro do tulangmu mangulosi pamatanmu. Ompa di partingkian on, disaksihon angka ianakhonmu do saluhutna. Pasahaton ni tulangmu ma ulos parpudi sian tulangmu marga Simaremare. Molo tung songon on pe, tarlumobi di hamu angka pomparan ni berenami on. Molo tung songon on pe, hera patuduhon ulos na parpudi sian hami tulang Simaremare. Tung las ma rohamuna manjangkon i, asa anggiat tu joloan ni ari on tamba ma di hamu bisuk dohot gogo na sian Debata, dilehon di hamu angka hadameon di roha di na mangulahon ulaon adat sihabatahon di parsaurmatuaon ni laenami apala di partingkian on. Pasahat hami songon ulos parpudi sian tulang Simaremare, songon sambut. Asa anggiat tutu manaputi na uli, manaputi na denggan ma tu hamu saluhutna pomparan ni berenami on. Ima tutu, tulang. Tarlumobi di hamu na manuturi ulaon on, asa balintang ma antong pagabe tumandangkon saluhut. Arimuna do gabe, ala denggan do bereng hami marsipaolooloan. Ima tutu. Tarlumobi tu hamu keluarga besar Simamora. Asa pinantikhon hujur na tu topi ni tapian, tutu di hamu mangalangka, sai dapotan angka parsaulian dohot angka pangomoan. Ima tutu. Asa sahat na solu di togu ma tu bontean, nunga pasahat hami ulos na parpudi sian hami tulang Simaremare, targogo ma tu hami jumago na parhorasan. Ima tutu, mauliate raja i. Nuaeng hulahula raja i Siamun. Mauliate ma, tadok ni Tuhanta Debata i, ala uli do ala denggan do. Ima pangomponon on, amangborunami on, na lagu on. Jadi dison hami ro simatua di partoruan, na pasahathon ulos sampe tua ni namborunami on. Jadi otik do amangboru. Bagian ni rumah, bagian ni sopo. Magabe amangboru, namboru, maranak, marboru, marpahompusan anak, marpahompusan boru. Songon i, songon gabean ma angka na umposo. Ima tutu. Jadi pasahat hami ma ulos sampe tua ni namborunami. Pasahat ma. Mauliate. Harus borong-borong dong. Songon na nidok ni situatua, pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian, tusi mangalangka angka pomparanmu saluhutna, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Sahat solu, sahat bontean, masahat jala uli, mompo. Amangboru na uli na burju on. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Jadi, tambai angka. Tapi hami ma. Asa masuk ma mandok hata pasuan raja i tulang Simaremare. Tu hita tulang Simaremare. Di naung ro gora-gora ni nasa pamoruon marga Simamora. Asa tabohi gokhon nasida. Tarlumobi di hamu dongan tubu nami Toga Aritonang na naung di huta on. Boru, bere dohot ibebere. Asa sahudulan ma hita manggohi gora-gora ni raja pamoruonta marga Simamora. Nami, ala nunga ro horong ni tulang nami Raja Simaremare. Baen ma panomu-nomuna i. Jadi. Oke. Jadi tu hamu raja ni boru nami. Gabe tulang. Di na marpungu ni alaman hami hombar di gora-goramuna, ro do hami tulang marga Simaremare, na mambuat so parbue pir dohot eme na marlundu. Asa pir ma tompok i, balu-balu ma pansalonganna. Pir ma tondinta saluhutna, luju-luju ma tong angka pangalahona. Emma tutu. Asa sititi ma na sipangkal, golang-golang ma tong pangalahona. Otik so sadia sibere tondi na hubaen hami, Amanta Debata ma tong na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi andorang so pasahat hami tasihon angka hata pasu gabe, holan hami do sangap tu hamu boru nami. Ulaon saur matua. Di gokhon dohot jojomuna tu hami tulang Simaremare, di na marpungu ni alaman bere nami di ulaon saur matua apala di partingkian on. Dibereng hami di haulion dohot hadengganon di hamu, di anakhon, di pomparan ni lae nami on. Di hasadaon ni rohamuna i, las do rohamuna, roha nami mambahen hamu. Marhite i, di ulaon saur matua di na marpungu ni alaman, dipatupa hamu do songon sijagaon apala di partingkian on ulaon saur matua ni Ompu Natalia Simamora. Dipatupa hami do songon adat na gok, songon simuju roha nami pasahathon ulos herbang. Alai na pasahathon ulos ni partondionmuna, Amanta Debata do na mangulosi partondionmuna asa anggiat tamba ganjang ni umur dohot silas ni roha tu hamu pomparan ni Ompu si Natalia. Molo pe hutuhut hami nangkin songon nijujur ngolu ni lae nami, bere nami apala di partingkian on. Tolu ma hamu ianakhon na baoa, tolu ma ianakhon na boru, ris ma nasida dapotan. Pitu. Parsagoman ma tu pahompu anak. Ualu. Parsagoman ma tu pahompu boru. Sia. Sada ma tu na marhahamaranggi. Gabe tulang. 10. Sada ma tu iboto ni lae nami on. Oke, 11. Sada ma tu na manuturi ulaon on. Molo so adong hamu si raja panuturi ni ulaon on, ndang boi dibuka dohot di na mangujungi andal. Godang 12 lembar ma ulos sian hami tulang marga Simaremare. Molo tung adong dope na hurang singkop, singkop di pangidoanmuna, rade dope hami tulang Simaremare padadeon songon ulos herbang na laho sijaloonmuna sian hami tulang Simaremare. Jadi molo tung songon i baen na parjolo i angka ulos sian hami, asa sititi ma sipangkal, golang-golang ma tong pangalahona. Otik so sadia ganjang ni ulos dohot rambu ni ulos sian hami tulang Simaremare, Amanta Debata ma tong na manggohi pasu-pasu. Emma tutu tulang. Jadi di na manggohi adat ma hami tu raja ni pamoruon nami marga Simamora. Di hamu pande nami. Asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Mandompakkon toga-toga. Baen damang gondang mula-mula. Las pangidoan tu gondang somba. Amang marhite tortor dohot mangepathon ulos hami di pogu ni alaman on. Baen damang musik hami partusi. Tutu hamu pomparan ni bere nami on, asa bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop, anak pe di hamu riris, dohot boru pe tu torop. Emma tutu. Baen na silinjuang lomak so tu lima boan. Nunga gabe na lae nami on, so gabe ma pomparanna angka na umposo. Asa sahat ma inna solu di togu ma tu bontean, nunga pasahat hami adat di parsarungatoan ni bere nami, pala di pantingkon tabangku ma tu panggabean jumalo na parhorasan. Sidok boti hami amangboru. Nuaeng raja bolon, ro ma hami marsomba tu adopan ni raja i, raja nami. Parjolo hami pasahathon somba nami ma jo. Sai annon baru ro hami muse laho pasahathon piso na ganjang sisuk di pangkataionta di ari raja na bodari. Molo tung pe hupasada hami raja bolon, songon somba olop nami tu tulang annon na marbagion di ari ni angka partingkian na masa nuaeng tulang. Di hamu pande nami, asa borhat hami manomba-nomba tulang nami Raja Simaremare rombonganna. Baen damang musik na hupantusi. Baen damang ma, laho pasahathon tu so na ganjang hami, tu raja i tulang nami Raja Simaremare. Jadi di na laho mambui ulaon ma hami di ulaon saurmatua ni Ompung Ratagian Simamora. Di Parapa Huta Patio, di Parapa Huta Panatapan. Baen damang godang sitio, las parguna buntu. Raja i simanua hulahula nami Raja Sihombing. Gabe, Raja Bolon. Songon boras pir. Pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma saluhutna pomparan ni amangboru nami on saluhutna. Sai julu-julu angka pansamotan. Emma tutu. Jadi, sititik ma inna sompa, hurang-hurang, hurang-hurang. Tung songon on pe, na boi tabuan nami, boras pir, sai, mata maka, masu-masu. Emma tutu. Tulang nami, Panjaitan. Emma tutu. Tiga roha. Parjolo ma. Jadi, songon boru nami. Gabe. Songon boru nami. Ulos na ganjang. 12, amangboru. 12. Hata raja i, 12 lembar. Gabe, tulang rorobot nami. Opat. Oke, parsagoman tu anak. Parsagoman tu boru. Parsagoman tu pahompu sian anak. Oh, na boruna do? Oke. Oke, oke, oke. Gabe, tulang. Jadi ala sahat ma hita tu saonari tu punguan ni Toga Sihombing Sipatama dohot Simpangua. Parjolo pasahat hami tu boru bere nami. Wah, amangboru, amangboru. Sada hata ma hita? Sada hata ma hita deh. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita. Di loloan na punguan saur matua. Parjolo, mauliate pasahat hami tu dongan tubu nami, sian punguan paruan, amang Leon Tingki tu hami, dongan tubu na adong di punguan Toga Sihombing Sipatama dohot Simpangua. Amangboru, Ompu Natalia. Jongjong hami dison, sian punguan Toga Sihombing Simpangua na adong di Simpangua. Molo tung songon on pe, tung so piga hami na jongjong saonari, alai sude do punguan i marhabot ni roha di parborhat ni amangboru. Anggiat ma tutu dipaninggalhon ni amangboru, tarlumobi tu horong borungku. Asa hipas-hipas, sehat-sehat ho. Nunga dapot be songon na nidok ni natuatua i, sirang ho do ho amangborungku, sinirang ni hamatean. Pintapinta nami ma on sian Tuan Toga Sihombing Sipangguan. Asa andor hatiti ma togutogu ni lombu, andor haruta ma togutogu ni horbo. Unang saur matua ma ho amangborungku. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, pairingiringon ni angka pahompu. Molo sian punguan i adong do na manggarar dasa, manggarar rumah tangga, na tupa-tupa. Molo tung songon i pe na boi dipasahat punguan i, pas ma roha disi, asa sititi ma sihompa, horas di ruma. Songon i pe na boi dipatupa punguan i, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Di hita mauliate ma di Tuhanta. Di hamuna keluarga besar Simamora. Dison, ro do hami sian punguan ni ompunta Borsak Sirumonggur, sian Sipangguan sahat tu Sinaribut. Jadi sesuai do anggaran dasar, anggaran rumah tangga na tabaen punguan ni Borsak Sirumonggur na adong di Sipangguan sahat tu Sinaribut. Mardalan do i dohot denggan. Alani, nang pe so dison pengurus da, molo tung hami pe, hami mewakili sian pengurus dohot angka anggota na adong dison pasahathon anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni punguanta i, balas ma rohamuna manjalo sate. Jadi hata ni situatua ma dohonon nami, baligil ma pagabe tubu dalan sitadoan, arimuna do na gabe na marhahamaranggi, ala tung denggan do hamu marsipaolooloan. Sititi ma sihompa, holong ma las ruma. Otik so sadia na pinasahat ni punguan ni Borsak Sirumonggur Sipangguan sahat tu Sinaribut, sai godang ma hita pinasuna. Songon i ma hata na jempek sian hami pangurus ni Borsak na adong di Sipangguan sahat tu Sinaribut, boti ma hami. Dalan ulos nangkaningan, jadi Purba Lembang. Jadi di hamu pomparan ni amangboru nami, jadi hamu ma mangaturhon i ate. Jadi songon i ma sian hami Borsak Sirumonggur na adong di Sipangguan Sinaribut. Mauliate ma di hita. Na laho pasahathon. Mula-mula tu itu. Langsung ma, masuk musik. Kalau bisa musik, Pak, ya. Jadi, songon na nidok ni situatua, songon na nidok ni sititi ma na sigompa, ulang-ulang, songon i do ulos nami, na boi taruhon nami, sai ulang ma pinasuna. Ima tutu raja bolon, parmusik nami. Na manompa-nompa hulahula hami, Raja Sihombing rombonganna, dohot tulang marurung hami Raja Panjaitan. Baen damang. Simatua nami raja i Sihombing. Jadi, mauliate ma di hamu amangboru nami Simanullang. Jadi songon na nidok ni situatua ma. Dapot na marhalto ma na tubu di agatan ni robean. Sai tubu ma angka singkat ni di hamu angka na mangalean. Ima tutu raja nami. Jadi, bang, hurang jalo ma saja. Gabe raja nami. Ulang ma. Di balikan na tio, di balaban. Mana tabang? Mana si tio, tio, mana tabang?